Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Inteng, saan ka di arumwar? Papanak ko mga agbagbagya. Inka agrikurida Tanay, kita nadadakas pasamak dito barangay tayo. Amangan no kasapulan dati tulong mo. Naglambing. Kan amangan no matama anak iti maitayam ayira. Nung matamaan tulog, malipata kong tinubong ko. Sa bagay, narigat mo't kit ni Tirumwar ita, tanagpig sa tibagyo. Delikado. Isungat. Agkukutak kiigit. Nagmayat maturog mo kastoy nga agbagbagyo. Ay, makan ba na. Kanya. Maturog asasawam. Ingkang rod agluto iti kape. Tagkape tatanay. Naglamin. Siya na. Salutat. Nagluto ka iti hatkit. Ada merienda ada. Nga. Sikati ibabaon ko. Ngam ibaon nakmal. Sika nga ron ta malamina. Hindi mo kaya di maturog ta na. Tagkukot mo kastoy ngagbagbagyo. Tanaglamig. Agawaan tamari to yan. Alalayan tahi Ina Maria. Taintayon ije barangay haw. Ay wun maray. Ay umay kaan Ina Maria. Intayon. Amangan no delikado to'y kalapaw mo. Sabay agmay may sakakat nga raw. Naglamain. Ngamdyak kaya ti pumanaw di ti kalapaw ko. Amangan no itayab ti angin. Intayo kita Ina Maria. Ay susi. Amangan no uray sika. Kat itayab ti angay no kaskas ano. Ay delikado. Kasadun nga ito'y balay ka. Mintayong Ina. Tanay. Amangan mo agada nga ipig sana ti bagyaw. Intayon Ina. Irikap tayon to'y kalapaw yo. Ay, umay ka na malakay. Amangan lumalayos ka dito'y kalapaw mau. Amangan nung umato ti danong dita karayan, malakay. Kat dumanon dito'y kalapaw mau. Ay, saanan? Panawan daklatan dito, oy. Sakaya ta panawan ti kalapaw ko. Ay, saan kumanatang kentulo, mama? Intayo kideng. Sak narot kaya ta panawan ti kalapaw ko. Agkaputi ka na, ma. Umay kan. Delikado dito'y ayan mau, malakay. Ang mga numayanod to'y kalapaw mau, kat mairaman ka. Iso nga intayaw. Kuaraw ko. Manu a pamilya ti adda dito'y barangay home. Ay, delikado ti babalay da. Ang mga no'y tayap ti angin. Nana, nangam inkamila tagrikurida. Ang damot na tatabadong kandagiti tanod na kakadwak. Ay, imbag pa'y nakabadong kan marituyang. Nasaan da nga opisyal ti barangay ngam adda na dito atong mutulaw. Kasi kamot tinasayat abong marangay, nana. Ngam ni Kapitan. Apay ngay nga awan dito. Umay to siguro, Kasano ko arog, intayon. Ang mga nuada na itayap ti balay na dita senior citizen. Kasi may. Wine Don Silmaw. Sige, tarumor kami pa'y nana. Agrikurida kami. Ala, agkapi kayo pa'y nga rod kwa rod. Don Silmaw. Sakbay arumwar kayo. Nakaluton ni Marituyang itikapay. Ay na, nagimas to'y barako. Nagbanglupay. Makaiayaw. Wun maray. Daytayay indunit mo. Ay, wun maray. Nagbanglaw. Isu akay kayat ko na iti akapikaw. Ay na. Ay mayak maray. Pumudot ti rusaw. Wun gaya. Ni nga tamari banang. Anya nga tatir aramidan na ita. Wun ngagpaysa. Ay awagak man. Saan nabalay. Taintugot ko ti silpon ko. Insilupin ko. Tapnusan ang mabasa. Wan, uray siyak. Insilupin ko maut. Ngala, awagan man nga rod ni Mari Banang. Ang mga gildimot noan niya tinapasama kadakwada kan ni Kapitan. Hello, Marituyang. Nakaawag ka man kat agbagbagyaw. Maray, kumusta kayo kin ni Kapitan? Ayos kami lang dito'y balay. Ni Kapitan ngay, sa dino ti ayan na. Awan mo dito'y barangay haul. Ay, adda ijay silid nga agkukukot. Tamalamin ka no. Di na kaya ti Rumar. Okay, kumusta kayo mat dita? Adda kami dito'y barangay haul. Napan kami
nasken ngamin lumaitayab ti kalapaw na, kadelikadaw. Kahit, adda kayo nga ro dita barangay hall? Un maray, nasken ngamin nga da tao dito barangay hall, tadda nag-evacuate di tao. Kasta ka day, ala, umayak mo't nga raw. Mabit lang tamang isagana ak iti awitag ama pandita. Inteng, intan ijay barangay hall. Sapsapulen da ka ijay. Adda dagiti nag-evacuate ijay. Kanyat aramidak ijay. Ay, nagruna kat makabasat ti tudo. Uray awan aramidem ijay. Basta makita da ka dagiti tattao. Tadi daket ibaga nga awan aramidem. Adi mo ammo ti tumulong. Nalamin. Ibaga ka nga agsaksakita. Ay tumakder ka ditan, taintan. Bit-bitan dagiti panta ija barangay hall. Kape ken daddo mapay. Ay, ang kalatan. Masadutak. No sa pulan da. Ibagam ang masakita. Adda inyo ko anak nateng ken daddo mapay. Adda pay arina nga iluto tayo. Pagbalinan tayo ahat cake wenno tinapay. Naimbag man tanalagit mo tin, may maribanang. Nasaysaya at matlaang nuadda ka dito, maribanang. Tadikat kunaan dagiti tattao nga awan kayo kin ni Kapitan iti tiyempo tiriga. Ay, day tangarod ti pinanunot ko. Ay, masurunak ka talaga ken ni Inteng. At talaga adi na kayat ti umay. Bayamaw, sana ba itanda ka mo? Alang araw, iluto tayon ta arina nga inyag mo. Agluto tayon iti hot cake. Wen, mare. Sigay, tumulong aking magtapno mabibiay. Ijay kalapaw ka. Amangan no itayap ti angin. Saan mo pala ang panunutan jay kalapaw mo? Ina Maria. Alakit din. Agsupas ka ken mangan ka dito'y hot cake. Tapno saan ka ang mabisinan? Ay, agawid akaw. Ang mga ano adagtakaw, ijay kalapaw kaw. Awan. Iso adito'y kapayla ang barangay hall, ina. Agingga nga agsardeng ti bagyo. Awanan ti bagyo, Inteng. Di ka kadipay larumar. Di ka mapanag-duty. Masadutak pala. Nakitak da pari badong ken kwarog. Kakadwada dagiti tanod. Mapanda agrikurida. Apay akadwada ni pare ba daw? Ay tumulong Oho, pumapapil manin. Samet nga opisyal ti barangay. Nga maging gagagad makirekurida. Ammom kade at imultulong ni pari badong kadagiti kalugaran tayo idi madamati bagyo. Anya kumat na itulong na. Ay adua. Napanda nagpalpala iti kanal, tapno saan nagbarado. Ado, tinaramid da. Sana kasken ka, nga da kala dito balay, nga agululdag. Nalamin nga ron. Imbag pa'y ni pari badong, tatumulong. Angam si ka, sadot ka atalaga. Ha? Dita ka man lang ay. Guri ka, papadam. Ay, kaduan mi ni Marikuan ang agiwaras iti donation, manipod ka ni Mayor. Ay, saan ka mapan? Awan ti agluto iti kanag. Makaamukan iti biyag mo. Sadok! Agyaman na kata kayo, lakay ba dong? Kwaro kan dagiti kakadwayo tay may kayo. Agrikurida kami nga main dun silmaw. Nasayat nga rod. Tasya, mapana kajay ili, tay nakalaan dagiti tinawat ko, kadagiti amigok, para kadagiti babakit kan lalakaya na bagyo ti kalapaw da. Ay, nagsaya ata dun silmaw. Dagayam natumba kayaw, ti abukado di tabatog ti balayaw, don silmaw. Kasanaw, ikatin mi ka di ti kayaw, ta nakabalandra di ta kalsada. Ang titinulong kami dun silmaw. Nasayat nga rutada kayo. Tapno saan ako naman ang taniti sa bali pa eh. Da kayo latan titang danak. Ay, saan kami nga agpatpatangdan, don silmaw. Nang runa, tama nagtulong kamay. Saan man, tangdanan kayo. Imbag lang ay igatang yu iti kape kada sukar. Ay, nalangarod adon silmaw.
Tamang rugi kami ngagtrabaho. Atay ta, nalbasain. Naputit-putit tayong tikayaw. Taramidan tayo kano apagtungaw kung nani Don Silmaw. Ay, wala. Nagdakkel kita na ito'y apoon te bukadaw. Alain tayo kano latan tikayaw, no kayat tayaw, tata. Tasayang kanulain. Wala, saan ba't nga usaran ni Don Silmaw? Iso ako kwatayaw. Ay, nabanugak. Ay, Wen nga raw, kat kasanaw, agiwaras tayaw iti donation. Ado siguro ti mawarasan aka baranggayan tayo. lakit day. Yamnaskan akitaan tayo ang naimbag dagiti maikan. Saan tayo kadi nga ikan dagiti babaknan? Isu nga rod akitaan tayo dagiti naskan ang mawarasan. Dagiti talaga nga awanan isaang da. Isu dati umuna ang maikan. Ala nga rod. Kitaan tayo no asino dagiti rumbang ama ikan. Nagbak na nga talaga ni Don Silmo ah. One mate. Iso ti kalawan iti daga dito'y kabildatan. Dabay di Amerika dagiti anak na. Kat pau-pauitan da iti dolyar. Kaya nadapay negosyo na. Kaya saan mo't gayam anaimot. Agasam nga tanawadwad da ito'y inted natang dantayaw. Naamuan na nga main. Ada tayo lang tinagrekorida iti bagyaw. Sagdudwaribo tayo may. Ay nagsayatin nga. Haday gatang iti bagas kansiday. Una tataba daw. Nagsayatin ni Don Silmaw. Di pa ila iso ti agkapitan. Ha? Tasukatan na ni parinting asadot. Mala, umay kagitain. Surutin tandag iti kakadwata atanod iti barangay haul. Taintay ibunag dagiti bagas ado na siyaw. Ada bagas sa donasyon manipot kadagiti gagayem ko ababak nang. Ket madama nga ibumbunag dakwarog. Ket ipaima kada kayo kagawad ko anang kaputawan mat ni kapitan. Sikan ti makaammo no kasano ti pamayanyo ha? Wen, Don Selmo. Da kami ti makaammo. Kat pagyamanan mi unay. Adulakid di ti maragsakan a kabaranggayan a maikan. Ang apay, ayan ka din ni kapitan. Ada siguro iji balayda. Ala, gaput ada kayo tinagagat. At ang tugong gunayo nga itad ko kada kayo. Ha? Wen, kagawad ko anang. No asino tinagagat, isulang timay ka. Panay mat babakit kan lalakay ti kaaduan anak kalista may kaniti groceries. Marikwanang. Ay huwan maray. Adamot dagiti nadangran iti bagyaw. Isuda pa'y kumaati kang runaan ang maikan, kan dagiti nadadaulan iti balay. Wan, kompleto tayo iti listaan. Kat panagkunak, mawarasan damin. Ado matiwaras tayo. Iso asigurado ang maragsakan data maikan da. Ayun gayam, saan ka di nga umay ni kapitan? Tiyak pa'y nakikita. Ay, saan yun? Asapulan pa'y. Sana bale, tadakmat. Siya kun ti makitinulong kada kayo. Ala, irugi tayon ti agiwaras. Adabas si takas nga itid ko kada kayo kagawad ko anang. Sikan ti makaammo amang bingay ha? Don Selmo. Kaya nadapay baga si J. Balaya ginatang ko. Umay kayo mangalay ti sagay sa kayo asako ti bagas. Ha? Da kayo ati mulong hindi madama ti bagyo. Opisyal man wano saan. Ay, nagsaya atin no kasta, Don Selmo. Ang empuera ni Kapitan Enteng. Tapulo sadyak nakita ati mulong ha? Don Selmo. Sika kaya dagiti kakadwa makagawad ati mulong. Iraman mo mutandaban ng gantuya. Ay, uwan, Don Selmo. Aramido ti imbagam. Katagyaman kami unay. Kagudwat kaban mo day takwar. Hey, Ay agyaman naktanang yung ka iti bagas ah. Ay kakaasyan na ka talaga nga angkal mo ah. bagas niyan ti banang dayta. Manipod kini Don Silmaw. Intad ni Don Silmo. Siyak ngay. Awan ka diti para kanya kat gayem ko pa ni Don Silmo. Saan na kanunga ikan dagiti sa natin mulong iti bagyo wanggay. Naa.
Isuan niyan tilaang. Ang tapay kwarta nga intod na Ay, Kamay saan na ikan yan te. siyak ngay. Saan nga rod nga ikan ni Donsil mo dagiti saan natin mulaw. Isu asuri ka lang ng kail. Tasan kamay ka ni ti kwarta. Talaga ang nagsaya at atao ni Donsil mo Agasam nga tinaikan na ititulong dito'y barangay tayo. Katuan, pangipanan na nga rod iti kwarta na ngay katagmay-may sa iji balayda. Kun nga ruda. Anya nga tano'y sulaangan tiyag kapitan. Ha? Ibaga tayo kunkwa na talumaban to a kapitan. Nga main managtulaw sana sa daw. Saan akaskin ni Kapitan Inteng aday talamat maturog tiya muna. Ala, patasan nga ibagaday takan ni Donsil mo. Wun man ngagpaysaw. Ibagak man kin ni Donsil mo. Okay. Pag di na maganda ito'y barangay tayo, masukatan na ka ni Donsil mo kas kapitan. Naku na. Kasta ti warwaragawag ni nanatuyang. Naa. Ngamin, sadot ka kanwa kapitan. Ay. Imbagpay ka ni Donsil mo, tamo na ti tumulaw. Ay. Anong si ka? Dahil talanat naturog ti inararamit mo, iti agbagbagyaw. Idinto tada kamay. Ura ni Donsil mo, kat timulong iti agbagbagyaw. Aging lalaing mo ni Donsil mo. Ayawan mo nang kail. Agagat ka nga minay. Nuad na pagrigatan ti bumarangay, tumulong ka man. Napan mo timulong ni Antim Abanang idi agbagbagyo. Saan mo nga iso ti kapitan? Si kamay. Isong agagat kan. Tapno saan na maikat ti amor dagiti kabarangayam kan ka. Ay, todas mo, Kapitan Enteng. Rumbang ngamin ang nagagat ka. Tapno awan ti masao, dagiti kabarangayam ka. Ala, sigay! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyat napasamak mo, paray. Ay, paray. Ay. Agkurad kan sa matin. Ay, huwag nga ron, paray. Ay na, imbag mo sana makaalis na itataba daw. Ay, jakam mo ako, araw. Agusog ka man, takitaan mi ti bagbagim. Ay, salbag kamot, paray. Paglabusin na kiday. Ay, oo nga, no. Saan ka diyan nagatulday tataba daw? Ay, medyo nagatil nga ron. Ay, Delikado nga rodan Ay na, agkurad gayam ni pare Badong. Ha? Ay, no bilang mantakas ta. Nakakatkatawa ka di dayta. Inteng. Ang mga no, agkurad ti kwa. Amin abagbagin na. Nagalas mo tantikas ta panunod mo. Inteng. Magaglang, ang mga no, agpaisong. Ay, adalaok na apa naguyaw ti saom. Made ti kasta. Jak maliklikan ti katawan no, kasta. Imbes kit di akasyam jay tao. Ang katawa am kit din. Na Anya ti makunam, Maribana. iti anya, Maray. Nakaalaan nga ta ni Kabadong iti sakit na akas, jay. Ay, adda atap ko. Angam sapay la kumahta saan. Anya dayta. Amangan no naala namot kadagiti makun ko na awagwag abadbado. Adda nga men dagiti daduma dita. Nga isuot dalat tanti ginatang da iti wagwagan. Adi da pay labaan nga umuna. Anya? Ay, atap ko laang mutkit di
Ang pagaam tayo met at talagang adda ti kasta. Iso arumbeng alabaan no adaman gatangan tayo abado. Adamot lang nagatang mo nga agas mo ije butika ba daw? Adamait. Apay nga raw ang nakapanimid ka di taabay titawa. Ay, masuro na kiti pa nag-isam kanya ni parinteng. Anya? Agasan nga ibaga na pa ikiday, naglabo sa kano ijay sangot ti paradaan, nakwarog ijay ilay. Ha? Sadak kita-kitain, manipod ulaw, aging gatsakak nga umis-isam. Anya? Ay, masurunak na pakaragsakan dan sa amot, hindi pa nagkurad ka. Kasano nga marito yang, agkurad mo ni pare pa daw. Ay, na. Na, apay akastamutan ti panagkitam kanya, kan panagkatkatawam kapitan. Ay, pimanta agkuradan ni pare badong, ay Uray agkurad, taadamot tumtumarin na nga agas na. Ay, naimbagan humaagasan pa Na, Ay, amangan numayakar na pa ikan katikurad na. ay saan, tadyak mo't itulok, kapitan. Huh, dita ka man langaw. Nay, paray, ita kayong magganam na ita. Ay, sus. Ay, nadatan ni tata ba dong ang kain? Ay, di ka mas asidag pare. Anya? Ay, agsublitan ko arog. Ay, tumaraytan nga umadayo dito. Unang kain. Lalaka ay ati maakaran iti kurad. Ay, intan ang kain. Nay, parinday, kwarag! Subli kayo! Basol mo ah. Anya? Amom lang arudin nga agkurad ka. Rumar-rumar ka pa ilang aming. Di pa ilakit, mayakar nga agpaiso ti kurad ko kadakwada. Ay sos, tinasaya at mapan ka ijay bangkag. Ta ijay ka nga agpaimbag. Ay, huwag na. Nasaysaya at ijay, tado dagiti bulbulaw. Wan, ado ijay ti bulong dagiti patani ang mulata. Mabalin ka no, nga agas ti kurad ijay. Kituan, uray jay maysa akas labayabas ti bulong na. Ay, madandanagan na. Apay, Agagatal ti kodil ko. anya? Ay, agukokis mo ti kodil ko. Na, ay, amangan no agkurad ka matan. Ay, saan mo tan Diyak kaya ti agkurad. Ay, day tangamin ka. Tanauyaw ka, iti adda kurad na. Ni, anya ti mapaspasama kada kayo ang kain. Agkud-kudak nga rod. Yay, agkurad kayo matay. Ko, kasta nga rod. Ha? Makita mo ni, agukis ti kodil ko. Asos, taray kwarang! Timaray mo ni kwarong. Anya ti kunam kwarog. Agkurad mo't ni Uncle Mau. Kastangarod na nakuanang. Asos, delikado na ito yan. Ha? Ay, no kasta. Makaakar nga rod ti kurad ni Kaba daw. Lakit di Delikado tayo nga raw. Ay, iso nga ita. Mabuti nga ako na mapanid yung balay da ang kalintay. Kumusta kan ba daw? Mayata yung tuyang. Naagasan na, hindi kurad ka. Awanay. Wangag paisaw. Awan matang. Agyaman ak iti agas at inumarkaw. Kanda iti bulbulaw. Nasaya at mo. Tapno saan nakakatkatawaan ni Kapitan. Wine, kit mabalin ko itan, ti mapanagpasya-pasyan. Ay katwan na. Ipakitam nga awanon ti kurad mau. Kumatangak man maray. Ay, oray awan gumatgatang kanya Kaba daw. Anya? Ay, di ka umas asidag ditoy. Agawid kan. Ay na, di ka agdanag maray. Awanay, ti kurad kaw. Ah, sigurado ka? Wine, mamati ka kanya. Kitay ma. Kitay nak. Ne. Awan mo't nga agpaisaw. Ay, agyaman ak ano kasta. Kit mabalin na ko nalakwan, maray. Tangay mabutang mat ni kwarog kan ka, inteng. Ano santa ti aguray dito'y igit ti kalsada, iti pagluganan ta. Di iso. Tinaskan, mapanak iti doktor. Nay, ta kayo magayam na ita.
Papanan nyo maray. Parinteng. Ay. Inak ipadoktor ni Inteng, tagkurad meten. Aja, ang kurad. Na. Kasa ka di maray. Nay, pari badong, awan meten ti kurad mo. Ay, wungag pa isa. Ingat inasabit mo. Kaya't ko ama-amuan, pare. Ay, di nakasasigan maray. Ang mga numaakaran na kididitakuran daw. Narigatay. Iso apanawan kayo pa ditaw. Tanay, ang kurad gaya mo ni parenteng. Ay, awanay, ang kurad ay. Ay. Just kikit diti kastoy abiyag. Inteng? No apay mat nga na akaranak itikuran. Ay kat, siguro tapno mapadasa mo ti agkurad. Anya? Nauyaw ka ngamin, iti adakurad na. Iso aday tati maganap mo. Basol di pare badong. Taapay ang nagpakita kanya. Anya? No saan ko man nagparparang, adayo ko nga inuyaw ko. Ay, agyaman na. Tanimot parenteng ita, tagkuran. Katawa, tuman magtuyang. Ay agtal na ka man ba daw? Kanya? Apay masapul ay ang ibales mo, tinaramid ka? Ay, kituwin mo ta. Tapno marik na timpalakam na kanya kitay. Padagkunak saan arumbang agibales ka ba daw? Umanayon ang naagasan ti kurad mo. Naagasan gaya man ti kurad ni tata ba daw? Aywan, awanon. Ay, kunaklakit din no aman agas na. Naimbag man ta naagasan. At damit laeng kan kadaytano kayat mo ti umimbag, kwarog. Ay, kasjay. No anya ti iparit ti doktor amakan, ay kadi mo kan kanin. Aya. Kan siyempre, di mo liwayan ti agtumar kadagiti agas. Bayan niyaw, takas taman ti ibaga kini Uncle Inteng. Ha? Barang no maikat ti kurad ni Uncle Inteng. Aya! Ay da, pare Inteng aya. Dinakman kita-kitaan na Amin sa amot na parte ti bagim pare, ang kurad ay. Aglabos ka man kini pare. Agtarda ka. Kaya kulaan mo ta makita, no amin na parte ti bagay, kita ang kurad ay. Panawanak dito Di na ibagpagam. Yeah. Kaya nisumot lang dito ti ibagbagam kanya kini pare. Di nakasarsarita. Napudot ti ulog. Kul ka laeng ka ti pare. Kastoy lagaro dan ti sasaadat. Kul ka lang. Mag-asar ka dyan. Ay, sorry pare Ay pumanaw ka. Naidayo na blang ti parikot ko. Naisuti ko nam. Isaw. Panawan ka pare. Ikan! Masurun mo't lagayam ni parinteng. Ay, sumardeng ka man si kabadaw. Yeah. Apay, kaya't mau ngagsubliman ti kurad mau. Ay, sana. Kun may sa. Mabalin na yamit ti kasta. Katanya ngay ti amam. Amangan no agsublay. Pangasim tay sardeng mo day tangar aramidaw. Yeah. Imbes kumaki di tinulong kayaw no anya ti maaramay. Kahit iso magamit din ang ilong kay tuyang. Ay, uray pay. San arumbang nga ibalas mo, tinaramid na kun ka. Maladi kag danag. Manipuditan. Tsakon ulitay, tinaramid ka. Nasaya Kumusta kan paray? Kastoy lang ta Wakabilangan ka ni Bana. Yeah. Kabutang na mga minikwarog akanak akon. Ay, no siya. Sana ka mabutang king ka paray. Agyaman tayo may na magbinisita. Ay, kituwit mo ta paray. Gaputa kaya't katulungan. Tapno magasan ka. Ay. At bulbulong dito nga inalak. Makatulong da ito king ka paray. Ay, agyaman paray. Kaya't kumuti herbal medicine. Tumungag ka tayo pagaking kataramidam paray. Kumusta ngay mo't ni uncle mo nga Inteng, kwarog? Sigun kinihanti banang. Umimimbag ka nun ti kurad na, kagawad. Ay, nasayahat nga rudno kasta. Mabutay nga kami na mapaniti balayda. Mamangan kami numakara na kiti kurad. Sa bagay, oray siyak, ay, mabutengak ang maakaran, narigatan. Naimbag lakit din ata, dapay agas na.
Uwin nga rod Tanawan. Kasi tayo amin dito'y amaakaran. Yan adayo na. Awan ti maakaran ka na tayo. Sabay kuma, kagawan. Mayatan ti kudil mo, Indeng. Awanan ti kurad mo. Maragsa ka na. Tawanan kurad ka. Kat, aramidem ka di manen ti panaguy-uyaw mo, Ha? Amangan no adamanen makitam di taasakit ti sa balay. Kat mapan mo asaran, wano uyawan. Wah. Saan eh? Namiris ko itan ang madigayam tinauyaw. Kain mga asar iti tao nga danan na yun na. Nasaya at taam mo. Manipot ita. Liklik ako ti agdilaw iti anyaman a klase ti sakit ti padak ada. Natidigra akong. Nasaya at tanakaamiris kamatlaan, inte. Ay na, Kapitan! Saan ngamin anasaya at akatawaan nyo ni Tata Badong? Gapo itikurad na. Ala sigay! Dinang tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaweng. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mangrikap kan marikwanang. Mabit lang, mangrikap akon. Ay, karti nga marikwanang, amangan numala daw tayo. Wan ka di maray. Ay, tuloy kayo na ya. Kalpasan, ti panangan tayo ijay ayan ti minatayan. Ay, agsusugal tayo. Isu akaadwom ti itugot mo akwartang marikwanang. Alawan, di kay agdanag. Talaga amang itugot ak ita iti kwarta. Nasayat nga ron no kastamaray. Bingo! Yes! Alay, buto yun, dagiti postayaw kukumaray. Naahawanan, naabakak manan. Maminsan pay. Sige. Sige, maminsan pay. Sakmutan ati agkulog. Sige man langan, bareng mga bakak tumutan. Okay, kulog! Pare, nakitam ni Bana. Nay, yak mo nakita dito yun, pare. Kunak no ada iti ayan ti minatayan. Ang awan may. Kinapod no na, pare. Sapsapulog mic ni tuyang kaw. Ay, napananda nga ta. Ada nagkuna nga dadalang dita. Igid ditay. Anyar aramidin na ngay. Agsusugal na, pare. Nagawid na nga tanah. Lukas tangarat. Ay, nagawid tamot na. Una, nalpas mo tayo ti pinangan ni taasardam, pare. Ada tayon dito unag tibalay mo, marikwanang. Okay, anya ita. Di la mabalin amang irwar ka iti mainom. Ay, wunmat ngagpaisaw marikwanang. Uray siya kung ti makaam mo iti pulutan tayaw. Anya ti makunam, marikwanang. Ay, wun ako kumarik ida. Aginom tayo, aging ga iti kayat tayo. Day, kaman ti kayat ko, marikwanang. Sana bale, datayo laeng mait. Woy! Nagbayatan do kastoya ka na yawn ko kumaray. Ay, wan nga rod, mariktuyan, marikwanang. Ano kaya tiyaw? Uray agpat-pat na tayo.
Ginaw. Talaga? Wan ko kumare kida. Siya, di makamaw. Ay na, nagmayatan at talaga. Di, uray man, rinabi itayo dito, aginaw. Ay, awan tidakas na. Mabalin lata, marikuanan. Wan, takunadan, anya. Kukumare, rag-ragsakan tayo tibiyag tayo. Akingga, si bibiyag tayo. Ayan. Awan mat, marikuanan. Si kamot gayam. Apay, napanam nagpatpatnag. Makaturturog ako, inteng. Di naksingaan. Naa! Aglisi ka itidalan ko. Ah! Tapnam mo. Nabakak iti sugal. Naa! Ay, nakisugal ka? Napudot itati ulok, inteng. Ha! Dakkal nga men ti abak ko. Umisam ka kiday badong. Nagpatpat nagkayaw nagininom magkukumaray. Umisima. Wala, gaputa dakkel agatan tinabak ko iti sugal. Ha? Ni Maribanang malas na. Nga may nagsasaruno ti panakaabak na. Ha? Manungay ti abak na. Agarup sa nga 10,000 pesos. Ha? Aya. Ni Marikwanang may 3,000 lang nga pesos. Anya. Marito yang. Gatang mun ato'y may sa baboy ko. Manungay day tamaray. Nababala ang ti presyo na. Basta sika. Uray 20,000. Mabalinahan. Anya! Tapno magatang adagos. Among matan. Awan kwartak tanaabakak. Misigay, gatangak nga rod day tamay sa ababoy mo maray. Ay, agyamanak marito yang. Ay na, ay, adamot lang ang pagpuunak iti sugal. Sigay, ipanmunto nga rod, ijay balay mi jay baboy mo ijay kunto abayadan. Sige, urayan nak nga rod, marito yang. Pinayaban na kanuma tantibanang. Wen, kat agyamanak taimay ka. Anya ka diti ipaaramid yaw. Ay, ala mantay may sa ababoy iti kulungan, taipan mo ijay balay da marituyag. Ha? Apa yain? Gapo, tagatangan da, kwarog. Ay, di ka agdanag. Ikan ka, iti kwartam. Ha? Ay katuna, antibanang. Agyaman na kwarog. Ay, umay ka nga rudan. Taing ka ukudanan tay baboy ko. Inla ko ni antibanang timay sa baboy na ang kail. Anya? Nagilakon na. Dananatuyang kantata ba daw? Awan mo't imbagbaga na kanya. Kinapudno na. Siyak pa itinang ipan iti baboy, di balay dananatuyang. Kastaya? Nukas na. Di yu amaw ti may papaniti baboy. Saan mo't? Bukod apang ngedeng ni antim data. Anya? Naalayo ka din ti baboy, awan ti banang. Wen, kwarog. Daytoy, ikan ka iti 2 apiso. Wow! Agyaman na ka, ti banang. Agam na hindi mo ibagbagakan ni uncle mo nga inlakop ti baboy. Ha? Da, apay akaslan nakigtut ka. Awan, ti banang. Sige, mapanakon. Amangan ngamen nunang rugen ti sugal. Ha? Agsusugal da ka di pa ayan tinagminatay, antay. Wen, inton malpaston ti tabon, santo sumardag. Kasta ka day. Iso asambutag. Barang mabawik ti ado nga abak ko, iti sugal. Inla kong gayam timay sa ababoy. Amumagayam. Awan, takasapulak namin ti kwarta, inteng. Nagpuunam anak kisugal? Nangabak kamit lang,
Saan pa'y nga rod? Makitam. Awan bumaknang iti sugal. Dinakman ngamin buy-buisitan, intay. Di ka lamabain. Si kapay nga asawa ti kapitan, ti dadaulo iti sugal. Ay, dinakbibyangan kunak, intay. Makamukan amang pakan iti baboy badaw. Kapay aya, kapanam manay. Mapan ko saraken dagiti kukumaray. Agsusugal kayo manay, kasta kaday. Ay nabadong kul kakadilaeng. Kanayong lakastan, di ka mo'y matatao dito balay. Aganos kapaylaeng Aganos kapaylaeng nga. Uray tanu mga bakak iti sugal. Ikan taw iti kwartam. Sayang. Nalpasan ti tabon tinatay akalugaran tayo, kukumare. Un nga raw, tawanan ti pakisugalan kayaw. Wen nga raw Ay, alangan mo't nga ikararat tayo nga adda ko mamanan matay. Ay, madia. Ay ngam, saan aparikot day ta? Mabalin tayo nga ituloy ti agsusugal diti balay. Wun. Una niya, good idea, marikuan. No kasta, irwar kon ti bingo card. Sige, ang susugal tayo. No asino ti mga ba? Agilibray. Wun, agilibre iti araken pulutan. Oh, approve, kukumaray. Yala, tangay syakti na nga ba? Sige, aglemes tayo iti arak. Hindi taglamas marikuan. Jacket to pa yun. Makatagdariti bartag ko, kukumare. Kasano nga dayta? Amin tayo ka nabatag. Ay, di kay agdanag kukumaray. Ta, adda tayo mo dito balay. Sa bagay. Gusto ka, marikuan ang galay. Uminom tayo nga ron. Wala. Rambakan tayo. Di pala nga bag ni marikuan. No ibagak ka na kayo. Ano ba'y tiarag di daala ko, kukumaray? No, kasta. Inga ba'y nga ron mga laite, no man tayo marikuan. Kanta ka ba'y amaray? Wala, kanta ka. Sige, Go! Pata! Tinakita. Dua tindalakbay. Dua tindakotong. Aku kuyada. Mari tuyang, mari banang. Itlay. Dapat ka maray. Apay matan. Arimuar kayo ngay. Ay, kaya kunti agawid ko, kumare. Badang! Marian! Kapatiti, silaw ka! Ay, awan dito'y ni kabadong, mari tuyang. Abay, sa dinuti ayan tayo ayan. Kukumaray. Adda tayong dito'y turod. Ta, sinurot kayo nga rod dito'y. Hindi nga maribanan. Ayan nan. Ayan na nga, paiso na yak, agsasaula itay. Nay, nakaturog iti daga. Mabit lang Badang! Nay, di agbukapok. Kawakas tama rito yan. Ay, masurudakin ka, nay. Nay, ano yung mapaspasan na tayo dito, awi? Si kakadiday ta, kwarag. Ay da, kapitan. Natakawan na kay Dirabi, Ha? Anyat na pasamak mo't?
Ada simrek iti balay kaw. Inala da amin dagiti nangingina at agilakaw. Kaskada napapatag nga alikaman ko. Nagpunangamin nga agbartag kayo sa kay rumwar. Ay, kapitan. Panawam, tibalay mo ang nakalukan. Sir ka nagtatakaw. Gay, kayat ko ang matiliw na sino man dagiti agtatakaw. Magtada ni Kwaro ka nang yawid ka na kayo idirabi ay. Un nga road, kapitan. Sayang. Tirigat na. Saan mi ang natiliw di simbra kiti balay ko? Ay, unay mo tandi kastawi. Ay, basulyaw. Nagkunang naman na di mabayan kayo nga ginom iti arak. Garod tirigat na. Agbartak da pa'y amin na talaw. Awan pa'y agkuna kadakwata nga agbalin awat ko mamay. Mapanak ko balay ni Marikwanang dirabi paray. Ang apay nga, adi ka napan. Nakita nga dapura walugan na naggapoy ti balay na. Anya nga iti si marunoan na pasamak. Masidagak iti paraangan ti balay ni kagawad ko anang. Tapaliiwat no dada iti unay. Naulimag may ti balay na. Anya? Nagawid ako na. Awam may nituyang agagarak ko maijay. Di mo nakita ti plate number ti lugan. Jak nakita ta nasipngat iti paray. Ay, basta pula pa imbestigaan tayo daytay. Lugan lakit di dagiti agtatakaw ti nakita. Diyo ambaw tinararamid yo ataloy di rabi maray. Nabartag kami nga rod amin, iday. Talaga asaan kabadong gapo iti nalaos a bartek may. Ayun ay kayo laki din ya. Ay, uray ko mano kasjay, no awan ko maamot ti agtatakaw. Ay, Ay, masurunak. Bala nga, nung matiliw tumod lang, no sino dagita nga agtatakaw. Idaw-dawat ko ang matiliw da kuma, kabadong. Ay, sapay lang kuma, Marikwanang. Tanusan, ang mga nuad damanan sumaruno at akawan da dita. Good news ang kail, natuntundan dagiti agtatakaw. Ay, nukasta, ibagam ka ni kagawad ko anang. Unang kail. Ay, nasaya at natuntunan dagita asalbag nga agtatakaw. Pagsayaatan na kita da CCTV, makatulong nga talaga. Ay, una. Madamdama, siguradaw. Iawag dan kada tayo ti pan nakatiliw dagiti agtatakaw ang kail. Ay, sigurado da ita. Agyaman na kapitan, kamaudyanan na, natilew ti agtatakaw. Ay, rumbang lang kagawad. Ay, may samot lagayam at tao ti agtatakaw. Uray agmay sa tadalugan na. Ay, adu ati takawon na. Ay, nga rod Itun maminsan. Di kayo agar-aramid iti kasta. Ay, kapitan. Ay, uray ni Banang. Ay, da kayo amin nagkukumari. Agbalin aliksun da ito'y kada kayaw. Ti pa nagsatyaw. Ay, nga rod Ay, nangro na kanya kapitan. Narigat mo't gayam ti kasjay. Ay, nasaya at no diyon ulitan ti inaramid yaw. Ay, saan anasaya at nga ehemplo ti sugal. Tuladen da kayo adag iti ubeng. Ay, agnakam kayawn. Kapitan. Ay nanatoyang nanabanang kan kagawad kwanang. Saan kumangamin aday taag sugal kan agbartakyar aramidan nyo. Ta saan anasaya at dayta nga ehemplo kadagiti kabaranggayan nyo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlig. Ken iti direksyon VJ Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.